Muy buenas, chicos, estaba jugando Dash y yo les iba a decir que me lo iba a pasar, pero como la IA me trata como un carbón natural, lo usan y lo tiran, entonces por eso es que no puedo seguir subiendo videos. Bueno, chicos, aquí les estamos esperando con el tranquilo sonido de la lavadora. ¿Qué les parece? Y por eso va a estar pasando Glutterfunk, y si no me lo paso les voy a dar una maceta. En serio, les voy a dar una maceta. Me envían dirección, código IP, no, mentira. Yo soy un estatus 1 XD. Entonces seguimos. Portal. Ay, no, Sagrado Corazón de Jesús. Ta, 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 ta. Vamos, tenemos que hacerlo lo más rápido posible. Si no, esto no va a resultar. Voy a intentar coger la moneda. Oh, lo hice. ¡Ah! Esa parte antes me da cáncer de uretra. No, mentira. Todo el mundo ya me conoce. A mí me dijeron borra la cuenta. Pero a mí me la tenía bien pelada. Yo no iba a borrar mi cuenta. Obviamente. Por obvias razones yo no iba a borrar mi cuenta. Jamás lo haría. Cuenta como se borra una cuenta, por ejemplo, si ya me amenazan de muerte, pues ahí sí, ni modo. Y es que, hermanos, con la pura verdad, si uno es latinoamericano y lo amenazan de muerte, ya despídase de sus familiares, ¿no? Despídase de sus familiares, ¿no? Ya no le quedan más que 2 segundos de vida. Me callo porque antes en esta parte me moría por estar hablando. Bueno, llegué a esta parte. Eso es mi computador cuando le meto más de 2 mods. No, pero es que también sí, no, esta pantalla es de Temu. Lo suponía. Esta pantalla es de Temu, no. Yo en esa parte tengo que hacer. Si no, pues me muero. Ya saben ustedes por qué. Porque como el mundo me odia, por eso. Este nivel sí me quiere. Este nivel es abstracto, es sutil. Aunque uno les reviente los dos. ¿Ustedes qué piensan? ¿Creen que Glutterfunk merecía ser un Easy Demon? Yo diría que el inicio está fácil, más fácil que Glutterfunk. Pero, o sea, es que Glutterfunk al final tiene unas fauces, pero eso uno tiene que ser el mejor matemático y ya está ciega. Si yo pudiera eliminar esa ciega, pues la eliminaría un tacazo. Así ya nadie tiene que estar sufriendo. ¡Pero que no! No, ¿dónde está mi magia? ¿Dónde están mis emblemas? ¿Dónde está el tío Raúl? Bueno, pues al fin logré pasar con un reloj chingón de huevos. Pero lo importante es que pasé. Aquí solamente seguir derecho y ya. Hay unas hitbox que son bastante raras. Aquí es un spam, pero aquí ya dejas porque si no te mueres hay que ser pelotudo como para morirse ahí. Esa moneda ni la cojo porque me da... Ay, yo pensé que me iba a morir. Es muy fácil esta parte. Simplemente te va a dar
Un tumor cerebral. Yo nunca puedo entender esta parte. No, pero no, yo cómo me voy a morir ahí. No, tampoco. Ni modo. No. Yo cómo me voy a morir ahí. Este como me está dando mala suerte. Voy a colocarme el de guitarra y me voy a cambiar los colores a esto, no. A ver. No. No. Este sí se ve bien. Mismo. Ay. Oh, burro se me escribió. A ver. Macri para dinosaurio. Sí. Y la bola me va a cambiar de bola. ¿Saben cuál me va a colocar? No sé cuál colocarme. Me va a colocar esta de UFO. Me va a colocar de Wave. Me va a cambiar. Me va a colocar esta de robot. Me va a colocar. Apenas tengo este. Me lo coloco entonces. El de Dash. Este sí sigue igual. Listo. Ya nos podemos enfrentar a Clutterfunk. Vamos, Guitar, no me decepciones. Guitarjero estrellas, no me decepciones. A ver, la musiquita inició su nombre. Pero al final ya es un temazo. Al final ya te da ganas de chaquetearte. Pero bueno. Ya es. ¡Oh, sí! Uy, yo veía a mi madre más pequeña. Y así es como es que obstáculos tan fácilmente. Esquivo. Leo tus derechos. No, mentira. No tengo derechos. Órale, Llegamos. Y ya, no lo pasamos, así de simple. Bueno, pues ya no los pasamos. Como me morí, les voy a estar regalando mi coso. ¿Ok? Entonces envíenme en los comentarios el nombre de la casa. ¿Listo? Entonces, chicos, hasta aquí, verme. Reclamo recompensa. Venos o no. Nadie me quiere. ¿Qué? De simple a mí me la pela bien pelada. A ver, bueno, chicos, hasta aquí llegamos. ¿Listo? No olviden dejar su like y suscribirse. No lo digo yo, lo dice la obligación que me da mi mamá. Bueno, chicos, hasta pronto. Que duerman, que descansen.